Kangsangpha 8 arni pensi itum chini-iklo labangso February chiklo Thangthang chiklo niphai nerkep arni pensi KSA lapen ASDC Youth Front lapen ASDC atumsi labangso kachesong vangchenglo. Ta halaso nangchesong ahut pen abangke haladak Phelangpi Krongphli along halabangso chihuri sai pen halabangso kephoklok pen halaso apor pen dikdak sai pen hadak inut Karbi pu areng keso ajoine, inut Karbi pu kepho ajoine si lapen non det kali aphong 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 labangso Karbi pu ajoine pen apran kedam nang, areng keso nang, ahu keso nang, aphong aphong kachebom, kacharbo, kachedorko nang haladak lapuson penang an alam kedolo. Halaso alam kesi Karbi atum kachepaningding si Karbi atum pu inut Karbi atum kaike pho nangver chetong nangver halabangso ning keso si Karbi atum thurpak pensi halaso ahut chesonglo lapen arjap tulo. Halaso abangke komane BJP atum ta haladak vang atum dolo, komane Congress atum ta vang mang dolo, komane ASDC, komane APHLC, Karbi Anglong along ke party song dhorom chiupe pinsi Karbi pu atum ansi halabangso kachesong along aklam along abang anuttin abang pu atum ta vanglo. Halasonsi jasemet pet halabangso kachesong abangke PGR VGR aklam along Phelangpi Krongphli along haladak ke don 500, don 2000 dokai haladak abangke che kebi aso atum do. Almost 2000 household do haladak illegal immigrants pulo mate illegal settlers pulo, alanglitum haladak kedo bor-i-det, aron ri pen kedo kethak, aron ri pen hadak kechak bor-i-det, ha ningkan 20, 30, 40 pen alanglitum haladak kedo. Lasi halaso along abangke jasemet pet abangke alanglitum armung ke-oi ajoine pen haladak Karbi atum emethang avarsai nangkelongdunde, emethang dak representative ta Pawan Kumar Rai le kadokave Karbi Anglong arat do-an atum ta chinilo. Halaso ajoine pen keche kebi aso nangkejum pu ajoine kaita Karbi aphan kebersit, Karbi aphan kelangrem, Karbi aphan kaita kapinrem pen chenglok dak areng ahu keso do pu ajoine thurpak si dak chesonglo. Jasemet pen halaso kachesong abangke PGR VGR alongle abangke eviction nangpo. Komane pen kachetheng kachechok kali, komane pen kacharvo nai halapuson, komane khei sitame haladak la PGR VGR alongle kedo, aron ri pen kedo atum ke aphong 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 dak kachihili sai, kachetheng kachechok, lasi halaso along abangke jasemet pet abangke tharle serak nangpo, labang alanglitum konat pensi kenam haladak ma pachetoi serak nangpo si halabangso along abangke chesonglo. Halaso kachesong along pen abangke ahoklo, halaso kachesong arni abangke adak ilitum along khei akesung si kachesong le tema, Karbi Anglong along akesung do-an ata dolo sitame halaso angbong pen hadak Phelangpi along kedo abang inut Sarthe Phangcho pu do, halabangso Sarthe Phangcho alongle along abang ta haladak keche kebi aso atum haladak dolo, halaso keche kebi aso atum do bor-i-det do hadak kedon Sarthe Phangcho alongle along abang. Ke penang kachesong arjidinglo, penang kachedan arjidinglo, halabangso kachedan arjiding sitame non pu non pen ta halabangso alam klar abang itum longledetlo. Karbi High Court pen alonglo, dak itum konat pen aron atang do-an chedan sitame puvoiphit ne council aphansi akoi pilo, council aphansi arpu pilo, Sixth Schedule area pudangdet apot, land belongs to Karbi Anglong Autonomous Council pudangdet apotsi, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum along abangsi halabangso ajakong dolo, alangtum ingsai apotsi Karbi Anglong Autonomous Council aphansi arpu abang pikoklo. Halasonsi jasemet pet abangke non halaso arni kachesong PGR VGR alongle along ke eviction nangpo pusi ke itum kachesonglo. Ilitum hala Sarthe Phangcho alongle tong pajok nangpo, pajok vek nangpo, hala hadak Karbi akhei along, Karbi arong along abangsi, Karbi chekomchen Karbi arong alongsi haladaksi inut keche atum nangdo bor-i-det. Halabang chetherak meme alam, chijinso meme lapen ning chejangje meme alam Karbi atum pini ko-an aphai nangkebatangdet apor tame Karbi atum non ning isi do thek pen karjap thekthe pen lapuson apor nangkele rok abang ning duk meme lapen ning oi meme jadi. Halasonsi jasemet pet abangke ilitum non ardi kipi nai abangke PGR VGR alongle abang eviction klem vek nangpo lapen eviction klemkle tik abangke itum abangke council aphan ke lapu isi constant isi pressure abangke pibom nangpo. Sitame halabangso Sarthe Phangcho alongle abangke jasemet pet haladak kedokok akeche kebi aso Sarthe Phangcho alongle along longle kacherai thip non kedo High Court ke kaprek thang patali la PGR VGR alongle along kedo akeche kebi aso angthin kethe. PGR VGR along pekeng sang aso dopik, aphai batpiklo pu. Alangtum Bihari atum netum dopiklo. Keche kebi aso netum dopiklo pu ajoine si hala Sarthe Phangcho alongle along cherai bor-idet. Lasi non jasemet pet abangke hala PGR VGR alongle jongsi katharlelo pulotangte, PGR VGR alongle along keche kebi aso ne ketharlelo pulote, nelitum methang atikup, ilitum methang ahem along, methang alongle along komane keche kebi aso do puke, komane police daro kating ai ne, netum methang Karbi atum thurpak ta halaso along itum cherai amthek. Jasemet pet angthin abangke non law and order atum ta Karbi Anglong Autonomous Council atum jasemet pet abangke haladak keche kebi aso dopik pu ajoine si halabangso abang tharle hedet, halasonsi itum theklonglo. Lasi jasemet pet abangke labangso PGR VGR along jongsi tharlelo pulote haladak katharle abangke lam thethe, haladak katharle abang itum rat thurpak pen arnisi ta tharle thot hala abangke thangta itum sungse. Hala abang klem un. Lapen jongsi kopine soluk sodak do pulotangte haladak abang Karbi Anglong team, team Karbi Anglong atum abang responsible hala abang chenpo. Lapen anpar abang ta labangso Sarthe Phangcho alongle alam ke along, Sarthe Phangcho alongle along abangke non kedamtang lang nangpo le halabangso niphai 16 arni. Niphai 16 arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council along kachari, Land and Revenue Department EM akehai Amarsing Tisso alangli pulo. Law and order ahin pen punon, jat ahin pen punon, alangtum order kaselam tang ta do-elo. Halaso ateng pensi niphai throksi, March 7 arni abangsi labangso eviction abang klempo pusi alangtum lamchak abang chipidekanglo. Lasi halaso abangke Amarsing Tisso abangke un-an keprap pen, un-an keprap pen labangso alam abangke lamklar abang chipiserak nangpo. Eviction alangtum komantusi keklemji ma, jongsi eviction abangke alangtum tok choklo, alanglitum abang pulo labangso eviction keklem ke ahoklo tema, ladak force nangji, police force nangji dak. Ladak police force nangji, lasi election apor apotsi law and order ke state government alongsi arpu dokok apotsi police force abangke state government pen nangpipedet apotsi eviction klem un-elo, choklo labang ta. Jongsi eviction jongsi non apor jongsi election aphrang phrang jongsi klem un-e pulo tangte election aphi klem doi. Sitame eviction notice abang non ta alangtum pi-un ke. Non ba alangtum eviction notice pinoi. Amarsing Tisso ladak alangli Land and Revenue Department chenglok, council kachari atum pen chenglok, alanglitum jongsi eviction jongsi non jongsi police force jongsi pipe, lapen election aphrang abang police force state pen jongsi chekroikre pulote alanglitum un-an keprap pen eviction notice abang non amat pinoi, lapen lo pulote ladak ni thomkep, ni thomkep isi time bound isi jongsi pi pusitame hala abangke alangtum chiklo jon punoi ba niki 45 days punoi pinoi, hala election aphi kalite mo eviction klem. Hala abang Karbi arat chedonlo. Sitame non un-an keprap abangke alangli Karbi Anglong arat aphan haladak halaso kachesong arni labangso lamchak kipi abangke, halaso lamchak kipi abang alangli non lamklar chipi nangji, jongjong neli anung kaprek amupe. Amarsing Tisso alangli Land and Revenue Department EM ke hai alangli labangso lamklar abang chipi serak rak nangpo, lapen alangli chipi nangpo, lapen jasemet Sarthe Phangcho along leke non det kali. Karbi Anglong Autonomous Council along le edon vet katharli aphan ke alangtum eviction notice ke non mata pidet un. Hala isonlo, hala sonak thaksi non jasemet pet ilitum ardi kipi nangji abangke PGR, VGR alongle along eviction keklem nangji, hala non jasemet itum ardi kipi nangji abangke. Lasi, laso PGR, VGR alongle along eviction keklem nangji, halaso kachesong along, kecheng pen itum nangkechong, Karbi Anglong lo, ha komantu arni pen halaso tomon chejap chelang. Ha komantu arni pen itum Karbi akhei along itum kachesonglo punde, ka itum party pen chelang rong, party pen chethak rong, party pen pasan chom rong, lapusonsi itum chethaklo, lapusonsi itum chingrum thekthe ba party song promen pen chethak ronglo. Lasi halaso arni abangke ilitum non lang nang pulote labangso kachesong abangke, haladak abangke party song dhorom chingrum pensi aprekjam aparty pen abang bang dolo, prekjang asong pen abang dolo, prekjang adhorom pen abang bang dolo. Lasi non labangso kachesong abang non jasemet pet labangso PGR, VGR eviction abang kachesong abangke non jongsi itum angdeng lang nang pulo tangte, halaso angdeng abang itum ha kecheng pen kejut pen Karbi Anglong Autonomous Council atoi ani circle office aphan alanglitum eviction order pidet aphi, circle office atum alanglitum keklem kedam nangji kopima, halaso keklem kedam nangji atum arnivang ta itum dode sangse circle office pen ARO pen chenglok hadak pen penang SK Mondal atum pen lapuson chingki chethansi itum arnivang ta halat do. Halaso kahalat angbong pen atumi het ilitum labangso PGR, VGR election along abangke halaso along ba itum lamklar abang longlo, labangso lamklar abangke Karbi Anglong Autonomous Council atoi ani pidet aphi le haladak circle office pen ke alanglitum kopisi keklem nangji ma, alanglitum kopisi kopo kabirti nangji ma, amen pen chonglok nangli name list hadak household komat adon ma, komat ahem adon ko-ansi kedo ma, pipisi kenangji ma, bang ko-ansi armung kenai, labour ko-ansi nai ma, JCB ko-ansi nai ma, Poclain ko-ansi nai ma, bulldozer hum ko-ansi kenai ma, halahai sonsuri abang alanglitum preparation keklem an abangke amen list pen chonglok don ko-ansi kedo ma, halaso don do-an abangke alanglitum atumi an abangke tanglo pusi alanglitum birta nangpilo. Jasemet abangke circle office pen kopisi keklem kedam nangji abang abangke Karbi Anglong Autonomous Council atoi ani pidet pen aphi circle office pen alanglitum arpu kopima kopisi keklem nai alanglitum abangke atumi an ke tanglo pusi pulo. Lasi arnisi hini angbong circle office pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum aphan pipo, halaso aphi labangso details pipo, data pipo alanglitum kabirti ateng pen, halaso ateng pensi alanglitum puthot Karbi Anglong Autonomous Council pensi eviction notice abangke kaprastarji aphan ba eviction notice abangke Karbi Anglong Autonomous Council kapapiji aphan non abangke Karbi Anglong Autonomous Council alongsi labangso arpu do-iklo. Halaso nang thaksi Karbi Anglong Autonomous Council non nanglerok aphi labangso a details abang longlo pulo tangte alanglitum un-an keprap pen ahok tema bang 10,000 armung do haladak. Don 2,000 bak haladak do PGR VGR along keche kebi aso atum pada la don 2,000 aphan kephlungdet abangke, katharlidet abangke joike kali pu nelitum ta chini, Karbi Anglong arat ta chini labangke. Sitame halabangso don 2,000 aphai aphan katharliji aphan ke non abangke state government pen abangke police force nangpipe, halaso abangke itum bang suri ko-an nong netak police force nangpi pusi lake nangpipe pu apot abangsi, labang eviction abangke election aphi abangsi klemji pusi alanglitum lam klar chipilo, choklo halata. Karbi Anglong arat nelitum pen chenglok Karbi Anglong arat abangke choklo sitame halabangso kachesong along abang ta jongsi alanglitum jongsi ahok eviction klemvekpo pusi alangtum ningjelo, along along amei along ta, along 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 ta, abong, aphongtin pherangke amei along ta alangtum pini hejong pherangke amei along ta eviction abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo pusi alangtum lam klar pilo. Halaso apotsi klempo putangdet apot election aphi alanglitum eviction klem sitame alanglitum eviction keklemji a-notice abangke non un an ke prapen election aphrang aphrang kipidet ke lake nangli siksak si. Lapen eviction notice kepi un ke SOP selam nangji pu, SOP kedamtang langkai jalong eviction klem, halaso SOP ateng pen klem oi. 5 kilo along ladak klemlo ke, halaso eviction SOP ateng klem oi. Ladak ke alang jasemet pen Karbi Anglong Autonomous Council eviction cell ta dolo apot alanglitum ahin pen ke non eviction notice kipi ke police force asuri suri.